Pathian nih Thiang Thlarau kan umpi. Kan Pathian min thiang thangṭhat ko seh. Hlan aw tampi kan theih i kan fale nih hla kan remhpiakmi hrimhrim a ṭha tuk. Cu pinah aw ka theih bal lomi Par Chin Sung ka pi chin timi kha ka vi khatnak thei bak a si. Khatluk aw a ngaih kha ka thei lo. Bawipa ṭha. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Kan dihlak te he kan ti khawh dak zawn cio te ah Bawipa nih hman a kan duh ko timi te kha lunglawmhnak hun chim ta ka duh. Patinnak a lam hla pipi zong in kan bu te ah nan rak pumh khawh ca khualei na kan telpi mi hawikom dawt vialte hna nan cungah pumpak in hika hmun Khrihfabu ai zong in ti kan i lawm tuk timi te khon chim ta ka duh. Khamhnak thawngṭha a lianngan tukmi chimnak caan a ka petu kan Pathian sa min thiang thangṭhat ko seh. Ka ṭuan hawi pulpit committee caan a ka petu nan dihlak cung zongah upatnak kan pek hna ka lawm timi te khan chim ta ka duh. Cun tampi ṭhutnak lawng lo tein nan rak pum khawh ca zongah ti hika hmun tein lunglawmhnak hun chim ta ka duh. A ruang cu Khua ka zoh tawnmi pakhat cu Baibal sianginn a kaimi le sayate deuh thawngṭha chim ah khin a tam deuhmi Khrihfabu an um. Kannih cu kan si lo. Pathian thangṭhatnak ah kan rak rat phut ahcun aho nih thawngṭha chim lai ti kha kan rat hnawhmi si lo. Kan dihlak te kha Bawipa thangṭhat i Bawipa kha sunparnak pek i kan dihlak te hla kan sa cio i zei bantuk bia an chim zong bantuk hla an sak cang zong kan ti thazaang tampi kha kan i pe cio hna i hihi BBC Khrihfabu um a nuamhnak cu si. Pathian bia hi a piangtharmi paoh nih chim ding si. Bible siang kaimi nih cun an chim ah ṭha chinchin. An pianthar chin ah ṭha chinchin. Sihmanhsehlaw kan dihlak te hi thawngṭha chim hi Bawipa nih a kan fialmi si. Va thanh chin ah kan fialmi si caah kei zong Bible siang cu ka kai bak lo na tiin ka rak tim ve ko timi te khan chim ta ka duh. Thla ka vun cam ta lai. Hallelujah nungmi ka pa nangmah na kan umpi na kan zaangfah Bawipa BBC nangmah na kan zaangfah na kan dawt tuk Bawipa kum hlei khat le cheu zong Bawipa nangmah lam na kan hruai na kan umpi cang hi chungah Bawipa BBC kum ruangah Pathian dawtnak ka thei i ti le thlarau hrin ṭhannak ka co a timi tampi zong an um caah kan i lawm. Bawipa nangmah nai lawm deuh. Cu leng a fanu fa ṭha, fapa ṭha tampi thlarau fa tete Bawipa nangmah na hrin hna hi ka hmun tiah Bible siang na chuakmi zong tampi an um, mission rian ṭuan duhnak thinlung tampi zong an um. Bawipa hi vialte nangmah thawng lawng te si. Sunparnak le lianngannak vialte a zungzal nangmah ta si ko seh. Ka pa kan i lawm tuk hi Khrihfabu a kalpitu nangmah na si. A ra laimi chan ah a kalpitu nang rak zungzal ko. Kan i tinhmi hi kan lu a simi Khrih lei ah a lamkip in a ṭhangtu Khrihfabu si ko seh. Nini caan kei misual bik cem te Bawipa santlai le bik cem te zong nih na thawngṭha ka aupi lai. Na bia cu Bawipa thlarau bia a si. Biatak a si caah nangmah na ka dirpi lai. Na ka dirpi hrimhrim ti ka ruah cang kai lawm. Lunglawm tein Jesuh Khrih min thla ka cam Pa Pathian. Amen. Baibal carel ka duhmi hmun hnih ah ka van rel tak lai. Baibal ca he Genesis in Biathlam tiang he vui 300 Korea tlang i a kaimi Korea nu thlacamnak tlang ngei nu tu khi vui 300 a leh cang rua. Cu lak ahcun ka piangthar ve ko a ti nain vi khat zong chuak lak a let lo kan um. Cu lak ahcun vi 100 a let cangmi zong um. Cucu an rinh lo i study khan tu zungzal. Bible ca he ka zoh ve tikah an rel lomi le an chim lomi pakhat hmanh um ti lo, an rel dih cang. Sihmanhsehlaw piangthar cangmi thlarau ti le rawl ei a duh cangmi ca cun a zei paoh te an chim ah khan a thaw zungzal. Hakha kan um lio le khua kan um lio cu khan mei cu har ko, har cio cu si ko. Biscuit khi a lar tuk i a tung i kan per zongah a thaw, a phei kan per zongah a thaw, saruh A tit le a ruh tlawmpal aa cawnmi kan chumh thluk i mai an tlawmte kan pei. A zei ti paoh khan chunglei ah a rak dammi ca cun ti a thaw dih. Cuve bantuk Pathian bia hi a duhmi ca cun zei bantuk kan chim zongah zei bantuk kan rel zongah nan ca thaw dih ko lai. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Bible ca kan rel ta lai. Johan thawngṭha ngan pathum relnak 14 khan ka van rel lai sau nawn te ka van rel tak lai. Moses nih darrul kha saram lakah a tar bantuk khan mi fapa zong kha tar a si ve lai. Cucaah cun amah a zummi paoh nih zungzal nunnak an ngei lai. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Zeicahtiah cun Pathian nih a fapa cu vawlei cungah hin vawlei biaceihtu si awkah a run thlah ṭung lo. Vawlei khamhtu si awkah pei a run thlah cu. Fapa kha a zummi paoh cu sual biaceihnak a ing lo. Sihmanhsehlaw a zum lomi cu sual phawt a si ko cang. Zeicahtiah Pathian Fapa ngeihchun kha a zum lo. Efesa ngan pakhat relnak Efesa ngan pahnih relnak pariat te kha ka van rel ta lai. Nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawng a si. Pathian nih a kan dawtnak hi keimah lawng te khi ka hei ruah ve tawn i zei ruang ah dah minung hi tluk taitai hin a kan dawt hnga? Minung ka sar kaa ngaihchih a ti i zungzal he tla ding bak kha a fapa Jesuh Khrih in a run kan tlanh ṭhan i a run kan kawl ṭhan i amah le mah a thin aa damternak kong ka ruah hin ka thinlung nih a celh tawn lo. Kannih cu kan dihlak te hin Isaiah 53 relnak paruk ah Bawipa Jesuh Khrih nih Pathian nih a chimmi cu kan dihlak te hin a tlaumi tuu bantuk kan si. Kan duhnak cio poah khan kan rak kal e ti. Misual bak kan si, kan duhnak cio poah ahohmanh kha mitling kha kan rak um lo. Cu lawng si lo, Salm 53 relnak paruk zongah kan hmuhmi cu sual cian hrin ka si i kan nu nih a rak a pawi ah khan misual ka sang e ti. Kan kan rak ṭha rua kan ti khi sual thiamnak kan tuah khawh hlan lo keimah kum hra tang rong kan rak si kha miding ah kan rak ruat cu miding mi ṭha te bak kan ruak. Sihmanhsehlaw misual bak kan rak sinak kha Bible ah tam tuk a um. Mah cun zei ruang dah kannih misual vialte kha sualnak chungah kan luh ti cun kan cu hrinnak hrimhrim in misual kan rak si. Kan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Zei taktak men he kan tuah khawhmi um lo ruangah Pathian nih a fapa ngaihchun te kha a kan pek ṭhan i cu a thisen te a luangmi cu amah thinlung ah a damter ṭhan i cucu Hebrew chungah fiang tein nan hmuh lai. Ka vun relmi kha Moses nih thasarem lakah darrul kha a tar bantukin a ti. Moses nih thasarem darrul kha thasarem lak a tar bantuk khan mi fapa zong tar a si ve lai i amah a zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei lai. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah fapa ngeihchun te kha a pek. Cucaah amah a zummi cu an thi lo, zungzal nunnak an ngei lai. Hihi Bible lakah a ṭha bik cu si ko ah a zeidang pi khi va purhdawk le va dah awk khi tampi um lo. Hi leng Bible ṭha um lo. Bible ka rel ve tawn hihi ṭha bik ko. Hlei sarihnak a timi cu fapa kha a zummi paoh cu sual biaceihnak ing lai lo ti. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Sual biaceihnak ing ding kan si lo. Kan zum paoh ahcun sihmanhsehlaw a zum lomi cu sual phuan an si cang ko. Zeicahtiah Pathian fapa ngeihchun kha zum lo ee ti. Pathian fapa kan ngeihchun kan zum lo cun kannih cu zeitik hmanh ah khamh kan hmu lai lo. Cucaah cu vialte cu zeitindah kan zumh khawh lai, zeitindah kan co khawh lai, kan fale zong hlan sak kha. A vel thawng lawng lawng in kannih cu horha bantuk kan thiang. Kan thiannak cu pa thinlung ah a si ko. Cucu zumhnak a cohlangmi vialte nih kan hmuh. Kanmah tuahmi pakhat lo cucu thawngṭha bak si ko. Cucu a za maw? A vel thawng zumhnak pakhatnak a chim ka duh e ti. A pahnihnak ka kal te lai. Cu pahnihnak te zong cu ka van rel te lai. A vel thawng bak in zumhnak in khamhnak kan hmuh timi al awk ṭha bak lomi si. Bal siang tampi kaimi zong nih an al kho hle lo. A kai lomi zong kan al kho hle lo. A vel kan zumhnak thawng bakin khamh kan co. Pa thinlung ah mithiang kan si. Pa thinlung ah miding kan si. Pa thinlung ah mifel kan si. A ding lomi, a fel lomi thiam a kon cotertu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Amah lawnglawng hi kan thiannak cu si. Cucu thawngṭha cu si ko. Cucu a za maw? A vel thawng bak kan zumhnak thawng tein kham kan si. Pakhatnak. Cun tah a za maw? Za lo. A vel in khamhnak kan hmu tiah vawlei ah a ṭhu sawsawh ding kan si lo. Vawlei ah hin ti kei cu khamhnak ka co cang i a vel thawng tein ka duh ahcun pumh lo zong ka um lai. Ka duh ahcun vokte arte zong ka zua ko lai. Ka duh ahcun ti biakinn ah a hlatnak paoh ka um lai i inn te zong an ti online te zong thawngtha bia an chimmi ka ngai lai i YouTube te ah an sakmi khi ka ngai lai i inn te ka um ko lai. Ka duh paoh in ka nung lai ti hi khamhnak a co cangmi nun si lo. Khamhnak a co cangmi nun a dot hnak cu hun chim ta ka duhmi cu Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi ka uar tukmi Johan Thawngṭha ngan 14 relnak pakhat pahnih pathum pali panga khan kan hmuh. Khuaruah le lungthei hlo ka pa kha zum u keimah zong ka zum ve u. Ka pa inn ah khan tampi um ko i cu ka inn i lak awk ahcun ka va kal lai i ka va remh lai ti. Cun ka ra kir lai i kan lak ṭhan te hna lai. Cun ka sinah nan um ve lai a ti. Thomas nih zeitindah a ti? Na pa cu hodah a si? Cuka lam phaknak cu zeitindah a si? Zeitindah kan phak khawh lai tiah Thomas nih hin a hal. Thomas, keimah hi lam le biatak le nunnak ka si. Keimah sin ti dah lo cun ahohmanh pa sin phan kho lai lo ee ti. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Pathian nih hin a fapa a run thlah tikah a fapa nih vancung ah inn a kan remhpiak i khamhnak zumhnak in a comi vialte nih vancung ah inn kan ngei. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cu vancung inn cu Jesuh nih a remh. Cu Jesuh a remh lio mi inn cu ni nah nang le kei kan kal cuahmah tikah thangṭhat lo le upat pek lo le duh paoh um sawh kha a ngah lo. Kan nunnak dihlak le kan thazaang dihlak le kan sining dihlak in Bawipa dawt kan hau. Mizo Mizo nun pakhat ka uarmi te cu ka uar lomi tampi lak ka uarmi nun pakhat kan chimh hna lai. Mizo hi kuli kan lek tawnnak si. A kan daw zong kan tampi minung si ca ti tlawmpal te a kan rem deuh lo zong Laimi zong cu kan um ve kan sual dih ve ca ti kan rem lo zong um. Sihmanhsehlaw annih cu niruk ni khi inn rin ni an ti niruk ni khin ti Bawipa ni thangṭhat ding ah khan ti tip cia ti an um. An thil zong an suk dih lo kal awk zong an kal dih zarhpi ni ei awk zong thu te tlamtling tein an chiah dih inn rin ni i rin ni an ti. Nizarh ni zeitin dah an um ti an dihlak te Bawipa lunglawm tein an thangṭhat dih i Bible cauk a ken lo an um lo thla cauk a ken lo an um lo nu paoh nih an thil ṭha bik ni hruk Pa paoh nih an thil ṭha bik na hruk. Aho hi pastor, aho hi kawhhran upa, aho Khrihfa upa, aho hruaitu si ti na hngal lo. Zei ruangah an nunnak dihlak in Bawipa an thangṭhat tikah zeidah a cang? An i lawm tuk. Nizarh ni lawmh ko ko cun ti Mizo kan tuk rih hna lo. Zei ruangah an ngaihchiah dihlak in pei Bawipa an thangṭhat cu. An thilpuan zong a ṭha bik bak na hruk. Kannih cu pastor le Khrihfa pa he a dang te hruk pun he kan ruah. A dang paoh kha Khrihfa pa le pastor lo le hruaitu lo paoh kha thil ṭuap ṭap deuh hruk phun ah kan ruah cu. A si lo, kan dihlak te kan thil puan te zong kha ti kan i lawmhnak ni Bawipa sunparnak kan pek ni upatnak kan pek ni cun thil zong a ṭha bik te hruk tung su. Cucu dawkaw Mizo nih tlawmpal tein kan tei rih ko ee tiah kei ka ti lengmang nak a si cu. An nunnak dihlak in an thinlung dihlak an thilpuan zong kan Bawipa an thangṭhat. Cucaah cun vancung lam kan kal lio hin van inn a ngeitu vialte hna biacah kan duh ve mi hna cu na nunnak dihlak, na thazaang dihlak, na thlarau dihlak in Bawipa na thangṭhat tikah Bawipa hi kan thangṭhat tik vawlei i zeilo meeting kai bal mi cu nam lai Hakha i bu hmu ṭat tu si nih a rak kan hrui lo khan meeting kai zungzal mi kha ka si ve. Kan thil puan te zong hi ti dawh nawn te kan um kuak a zu mi zong kha chungah kuak an zu ngam ti lo an thil puan lak a ṭha bik nawn te khan meeting an rak kai lengmang. Nan rim nam lai lo kan ti kuak ho nan nam lai lo kunya ho nan nam lai lo a kan ti mi a si kan a chiat tuk ning hi thana saya e vei zung bawi pawl zong khi a hmai cun kawl thiam sai lo kawl zong tluk bak cun bu mu tatu sin khan rak ti ka hei chim duh mi cu cucu vawlei bawi hmenh cu meeting kan auh tikah ti thil puan ṭha te le rim nam lo ten i khual bu te kuak a zu mi zong nih an zu lo kunya khai mi zong an khai lo lunglawm ten kha ni ah khan meeting kan rak tuah hna. Cu ve bantuk cun kannih cu vancung lam a kal lio mi kan si. Vawlei hrim hrim in ti Bawipa i sunparnak he kan zeizong ten kan piak ding a si timi kha chim ka duh. Cucu zeidah vancung ah cun kan min ṭial a si cang ti cu zeitindah ka chim khawh? Luka thawngṭha ngan pahra kan hmuhmi cu Bawi Jesuh Khrih nih a zultu pawl hlei 72 kha thawngṭha bia va chim u, va kal u a ti hna. Lunglawm thanuam tein an rak kir i vawlei ah hin tlang ngaikuang le rulchia le khuachia ṭhalo le thil dang tampi nih nan nawl in ngaih hna i tlang ngaikuang hmanh kan lamh khawhnak ṭhawnnak nan ngei lai a ti. Kha ruangah khan i lawm hlah u. Nannih cu vancung in nan min ṭial a si cang ca tu khan i lawm deuh u ti kan Pathian min thangṭhat ko seh. Vancung min ṭial cangmi vialte hna vawlei ah kan duh paoh um ding si lo timi kha fiang tein zumhnak in a vel thawng tein khamhnak a co cangmi nih cucu nun donh hnihnak cu kan kal ding hrim kha si. Cun vawlei a siri ca ti thangṭhat he herh bak. BBC na he Pathian nih a kan dawt i zariat fai kan si ti. Jesuh nih a chimmi ka lung a tling tukmi cu a ka ṭanh lomi cu a ka ralmi an si ti. Pumhkhawmh a ka bawm lomi cu a ka ṭhektu an si ti. Hebrew nih zeitindah hun ti ṭhan? Pakhat le pakhat kan i dawt khawh thliahmah nakhnga le thil ṭha kha kan i tuahpiak khawh nakhnga ding caah midang nih cun pumhkhawmh kha ngol men hna seh kannih cu i forh chin ko seh, zeicahtiah Bawipa ni kha kan naih chin lengmang e ti. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kan nih BBC hi mai te to zungzal ko seh law kan fale kha khat tluk khin khin zungzal ko hna seh law ma thangṭhat duh ve ko hna seh law hi hmun te i um zungzal le pin lei inn zong ngan deuh zong tuaktan khawh lo. Hitin um zungzal ko seh law zeitindah si lai? Thangṭhat duh ve mi pe ni tlum ti lo cu. Mah ruang cun vawlei a si rih caah biakinn nganpi ngeih i amah sunparnak peknak hnga ding caah khan ti minung tampi hmunkhat te i pum khawhnak hnga zong ti biakinn zong kan herhnak kha si. I pum ko pum ko ti rat lengmang i minung thutnak tlum lo kha a si kho lo. Cun Bawi Jesuh Khrih nih hmunkhat te i pum hi a duh tuk i thangṭhat hi a duh bak timi kha a lang. Cucun cu kong ah he pehtlai in kei cu ka piangthar a cang ai a biang saknak ka thawh lai lo a cheuhra khat cu pek zong hau lo a zeihmanh tuah hau lo a a huap pi nih an ti a BBC pi nih a pek ko lai ti hlah pumpak cio kha Khrihfa na si. Nangmah kha Khrih na si i kan dihlak te Khrihfabu kan si i Khrih i a fale vialte hmunkhat te kan i pumhnak kha Khrihfabu si caah kan nunnak dihlak khan Khrihfabu hin ti kan pek cio ka hau, kan thawh cio ka hau. Cucu zeitindah rat i lawmhnak in ra seh. Peter nih ai lawm tuk i Peter kut khat ngan pakhat a relnak pakua timi cu Jesuh cu nan hmu na lo nan dawt. Jesuh cu nan hmu ṭhiamṭhiam lo lo nan zumh. Cucaah nan zumhnak nih aa tinhmi ti nan thlarau khamhnak kha nan hmuh caah holh in chim kho lomi lawmhnak a thukmi le a sangmi lawmhnak he nan ngei ti. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Jesuh Khrih kan zumh ruang i Thiang Thlarau khamhnak kan hmuhnak thawng khan lawmhnak kha kan ngei i cu lawmhnak nih cun peknak zong kha a kan chuahter. Midang pek cia lawng to ding kan si lo. Hi zawn te ka van uar tukmi cu David siangpahrang pa kha a ral tuk le a zam le vei cu tam tuk ve ko. David siangpahrang kha vikhat cu Pathian sin raithawinak pek a duh. Raithawinak pek a duhnak khan Philistine mi nih khan kanmah nih kan in pek mi te hin thawi ko tiah ti. A duh nemam lo. Kan cawkmi hna lawng in ka thawi lai. Keimah tein kan cawkmi hna lawng ka thawi lai ee ti. Cucaah cun kanmah thazaang tein a chuakmi te khan ti kan ṭuan cio ding ka si ko. Khamnak co cangmi hna nun ka chim hi. Cucaah cun kan i lawmhnak kha a ngan tikah cun pek duhnak zong a kan pek. Paul nih tete a khanmi cu Macedonia Khrihfabu kha si. Macedonia ram Khrihfabu hi harnak linnak nih an ti an nenh bak in an nenh hna ti. Sihmanhsehlaw an i lawmhnak kha a san tuk caah thawhlawm pek lei hin an ṭhawng taktak. An pekmi hi an pek khawh liang tiang an pek ti cu pek khawh liang tiang pek cu khuaruahhar bak si cu. An i lawmhnak kha Jesuh Khrih an i lawmh tuk ruangah khan an i lawmh tuk caah khan an pekmi kha Paul a khuaruahhar. Sifak tete company te rian kan ṭuan nain BBC kai vun lawmh pah ve ko tawnnak cu kan si ko tawk tein pek a duh lomi cu kan um hraw lo. Cacun kan i lawmh tikah ti kan i lawmhnak tein a chuakmi cu Reverend Khen Sang, Reverend Tial Hlei Mang, Reverend Za Thawng Cin kan pek te kan ruat lo. Bawipa kan pek te kan ruah. Cu kan pekmi Bawipa cu lawmhnak in kan pek tikah kan nih nih kan zong ti lo. Cuacun kan i lawmhnak in a chuakmi peknak nih khan ti kan nun a kan ṭhanter tikah zeitluk in dah tlawmte kan hmuhmi te a si ko zongah ti kan pekmi kan vun fonh cio tikah amah thawng ten Khrihfabu a nung thliahmah ko. Hmailei zong ah nung rih ko lai kan i tinhmi tu hi biatak si ko seh. Thlarau si ko seh kan ṭhawnnak tu hi ti Jesuh Khrih nih zeidah Khrihfabu a derhchan ti zong hi fiangte kan hngalh ahcun nihin ni ah kan i tinhmi Jesuh sunparnak Pathian sunparnak hi a kal thluahmah ko cun kan kal chin thluahmah ko lai hin kan ṭhawng chin thluahmah ko lai. Santlai lo tete kan si zongah Pathian mithmuh ah van siangpahrang fa kan si. Cu van siangpahrang fa nih cun vawlei ah hin kan duh chung in kan duhmi kha amah duhnak in kan kal paoh si cun kan tuah khawh thluahmah ko lai. Cucu Bawipa thawng a si. Cuacun zumtu fale hna, zumtu Pathian ah a hrin ṭhan cangmi hna, Jesuh kha hrin ṭhan a ngei cangmi vialte hna kan nunnak peknak zong ṭhang ko seh. Cun thangṭhat zong ṭhang rih ko seh. Mi vialte hna nan zapei beng law lunglawm in Bawipa cu thangṭhat tu Salm ṭial tu nih ti. Zei ruang dah lunglawmhnak hi Bible hin vi tam tuk rel cawk lo a chim ti ahcun Pathian nih a vel thawng tein a kan khamh tikah a vel thawng tein miding ah a kan chiat tikah a sian lo tukmi a fapa amah lawnglawng hi ka dawt amah bia he ngai ko timi hi Bible ca hmun hnih ah ka rel khawh. Hmun thum ah um a tina hmun hnih ah um tina amah lawnglawng a dawt tukmi a fapa in a kan tlanh i a fapa in a kan kan i a fapa in a kan thianter tikah cu kan hun zumhnak thawng tein a fapa hmuh in a kan hmuh tikah kan chungah lawmhnak ti cu pei a ṭhang cu. Na chungah lawmhnak a ṭhan rih lo ahcun ruah rih na hau. Ruah rih na hau. Nai lawmhnak ṭhanter ding kha Bible nih vui tam tuk a kan chimh. Cucaah cun Korin cakuat a ngan panga relnak pakhat zongah kan hmuhmi cu Bible hi tin ka zoh ve a si lo ti muruat lal cu va rel cu lengmang lo cio kai Bible Pathian zaangfahnak Bible rel te nih ka thawt ve tikah Bible tampi kha ka zah lo nan te ka zah mi te cu zoh ka hau lem lo. Koran kun hin ngan panga relnak pakhat in kan vun rel tikah cun kan nih cu ati hi kan umnak thlam vawlei cung kan pum hi ṭheh a si tikah Pathian nih khin vancung ah inn a kan pek lai ti ka kan hngal. Cu inn cu amah nih a sakmi inn a si lai ti. Cu cun vawlei ah ti amah inn taktak um lo ti hi fiang tein Bible vi tam tuk um cu. Cun Hebrew zong nih kan nih ca cun ti hi vawlei in khua kan ngei lo ti Hebrew hlei thum mu Bible cang ka chim lo ti kan ti lungol tuam hlah Bible siang kai lo ti posan ka zoh hlah vei ah Bible hi a ummi te kha kan chim ve ko Hebrew catial tu zong nih vawlei in khua kan ngei lo e ti kan nih cu a ra laimi khua cuan kan nung e ti cucun Korin cakuat i a hun chimmi zong kha zeidah hun chim duhmi si? thlam a kan tahchunh. Vawleicung kan nunnak hi ka ruat tawn i kan nih khua hna khi lopil hi keimah khua kum lio kha kum thum kan thlawh kum hnih kan thlawh si. Kan ṭhial lengmang cu thlam te cu kan ṭhial lengmang. Sihmanhsehlaw a chuap chap nawnmi nih cun makhat vei kha i ṭhial hngami kan ti caan phiu in an cih. Ze special an donh special te an tuah. Khakha ṭhialpi awk ahcun a ngah lo. Hi vawleicung kan nunnak hi Bawi Jesuh nih Pathian nih Paul nih a chimmi cu thlam lawnglawng si ti. Kai lawmh tuknak pakhat cu vawlei ah ka nun ka bunh lomi si kei cu. Vawlei ah ka nun ka bunh lo. Hi kan kal tak hngami vawlei hi fek ṭhup in ti, thlam ahcun ti, ṭaih in le caan phio in sak hau lo. Kan ṭhial tak hngami si. Fak pin hi ka bia te he van ka theih pi u. Vawlei ah fak tuk i a hram a bunhmi cu nihin ni ah online ngaimi thawngṭha nan si zongah khoika ngaimi nan si zongah na nun zeitik hmanh a hning lai lo. Khamh nan i fiang lo ka ti lo. Hrin ṭhan nan si lo ka ti lo. Sihmanhsehlaw zoh ṭhan haumi cu vawlei ah hram fak tuk a bunhmi hna cu vancung inn an ngei hnga maw? Vancung an inn hi an tuak hnga maw ti cu ruah hau cu. I ṭhial ko hngami kum 70 kum 80 tar deuh in kule 90 ma cu ṭhial ko hngami ah che thideng te ṭuan thideng te zei Bible cel rel caan zong um lo thlacam caan zong um lo biakinn i rat i thangṭhat caan zong um lo a cu a lo tlau ko hngami kaltak ko hngami thideng te ṭuan zong zei nan ngei to kan ngei lo nan biang zei um hlei lo hika ummi zong zei um hlei lo kan i khah ko ta. Hal hna lo zei kan ngei lo ti cio la cu hika zong zei kan ngei hlei lo kei ni khat ah nai pakhat hlei nga ka hlawh zei hmanh ka ngei hlei lo ai khat ko khika ka mi zong zei na ngei maw ngei lo ai kan khah ko ta. Sihmanhsehlaw kei kan hnangamnak te cu aho hmanh nih chuh kho lomi hnangamnak te ka ngei. Kan Pathian nih sunparnak ca ko seh. Cu hnangamnak te a ngei cangmi cu vawlei zei na ngeih lo zongah hi kan ṭhial tak hngami thlam hi fek tuk in ruat hlah. Thlam ah nan hnangam tuk hlah seh. Thlam in hnangam hi Bawi Jesuh Khrih nih duh lo. Paul zong nih Thessalon chungah Jesuh rat ṭhannak kong a ṭial tikah khin kannih cu a ti Jesuh khi chum cung a rung ṭum lai i a mithiang vialte kha amah ton awkah kan hung kai lai i cun a zungzal amah sinah kan um lai a ti. Hi bia hin pakhat le pakhat nan tha i nuam ta ru ti. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cu dawh kan tha nuamnak bik cu si ko cu. Nihin ah a ra mei a ra rih lo sihmanhsehlaw a rat hlan zong a kal chungmi tampi kan um te ko lai. Kan nih kan umnak vawlei cu kan um zungzal ding a si lo. Kan khualtlawnnak te a si. Hi kan khualtlawnnak vawlei hin ti zumtu a piangthar cangmi hna fek tuk in i tlaih hlah. Tlaih a tlak lo. Fek tuk in ti tlaih a tlak lo mi vawlei hin ti kan nunnak dihlak te diriam te umnak a tlak lo. Mi panga hrawng lawng ka vun chim cang lai. Cucaah cun ka dawtmi ku le ka nau hna zei he dah ka vun tahchunh? Vancung member kan si cang tiah hngalmi hna, khamh hnangamnak, khamh fiannak nun a ngei cangmi hna cu Malaysia kan um lio i tlamtling tein Lawa ka kan vun lim i thi kan i sit i na awng cang. Kalnak kan in thanh te hna lai. Cuka cun na kal lai tiah in kan ti bantuk in kan i lo. Kan i ngei tuk. Sihmanhsehlaw ka kal deng cang ai tiah rian ṭuan lo kan um lo. Rian cu kan ṭuan ṭhiamṭhiam. Zeitik dah na ni caan te si lai tiah phone chawnh te kan hngak i cu phone chawnh te cu kan hngah cio bu te khan te an kan thanh ni kha vong fian te kan kal taktak ko. Hawile hna, Khrihfabu hna, nin ni ah kan kalnak hnga ram taktak hi Malaysia i UN awng cangmi hna, tlamtling tein a tling cangmi hna zeitik dah na kal lai tiah a hngakmi dawk kan si cu. Kan i lawm ko lo mei. Malaysian zuat ram ah Australia Europe ram ah kan lan lai ti kan i ruah tikah zeitluk dah kan tha a nuam. Thanuam tein dah construction nilin lak rian kan tuan pa zong ah kan phak hngami ram kan i hngal te kan i lawm. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kan phak hngami pe kan i hngalh cu. zeitik dah an kan kawh lai tiah ṭha tein rian kan ṭuan pa zong kan phone te cun kan hngah cio i thil dang kan ruat ti lo. Rian cu kan ṭuan ṭhiam ko ee. Cun vancung a kal hngami paoh, vancung i inn a ngeimi paohpaoh he rian ṭuan lo kan um lai lo tinak si lo. Rian kan ṭuan ko lai ee. Vawlei pe si rih cu. Mithiang Paul nih a chimmi ka uar tukmi cu rian hrang ṭuan awk hi um zungzal. A caan ahcun it loin rian ka ṭuan. Nanmah nih nan ka cuam lo. Ka ṭuan ve ti. Cu lawng cu si lo, Khrihfabu zawn ka ruahnak ah hin ti an ninh a ka ninh ti. Paul hi zeitluk na Khrihfabu rak dawt timi hi Khrihfa upa hna i tuak men keimah zong kai tuak. An dawt taktak. An ninh bak an dawk an ninh cu. Pumpawcawmnak rian amah nih a ṭuan pah. Khrihfabu chungah piangthar lo an um lai maw? Pathian dawtnak thei lo thlanmual liam um lai maw? Zeitluk in dah ti kha a ruat pah. Pastor chinchin nih an ruah tuk lai. Cu hmenh cu cu dang cu lawng cu chim loin zeitindah vun ti rih tangah pakhat khat an der thuam ahcun kei zong ka der ve. Mah zawn te he pastor, evangelist, hruaitu vialte Khrihfa upa kan rian ngan bik bak si. Mah he te he kan tlolh tawnmi cu si. Khrihfabu pakhat an der tikah kanmah der ah khan kan ruat lo i Khrihfabu pakhat an ngaihchiat tikah kanmah ngaihchiat ah kan ruat lo i Khrihfabu nih zeitluk in dah member nih pastor le Khrihfa upa le hruaitu in kan bochan timi kha kan ruat tawn lo i hi vialte hi Paul nih cun a ruah tuk. Zei ruangah Khrihfabu kha a dawt tikah cun pakhat khat an der khan kei zong ka der ve. Pakhat khat lungrethei na kei cu ka thi ti. Cu tluk cun zeitah khat le khat kha an zawn ruah hna tikah zei bantuk dirhmun dah a phan ti cun a dawt taktak hna tukhal ṭha bak kha a rak sinak kha a rak langhter. Ka cuai chun tawnmi bia si mak te kha. Zei ruangah minung tampi Khrihfa upa le pastor le evangelist cu min ṭhatnak ruang le paw ca te kan ṭuan tikah kan Khrihfabu ah a piangthar maw hihi Pathian donnak them hrik dah zong kan ngei lo. Hrik dah kan ngei lo tikah keimah a til in ne keimah a til in cucu kan ngeih lo tikah cun zeidah cang kan dawtnak hna taktak kha a tling hnga maw? Hi Khrihfabu chung ummi hi Pathian dawtnak taktak, kawh-auhnak taktak, khamh hnangamnak tak an ngei hnga maw ti kha kan vun ngeih lo tikah cun zeidah cang kan duh paoh khan kanmah rian cio kha kan i ṭuan i Bible ah pakhat kan uar takmi cu nan uar ve ṭheo ko lai. Filipi a ngan pakhat relnak pakua khi Khrih ca i rianṭuan thiah nan si tikah hin a zumh lei lawng si lo a ca i tep innak hmuh ding a si chih. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hruaitu vialte, pastor vialte, evangelist vialte, hruaitu vialte, a piangtharmi vialte rian thiah kan si dih. Khrih ca lamkaltu kan si dih. Khrihfa pa lawng kan si lo. Kan dihlak te rian thiah kan si. Va zumh sawsawh lawng za lo. An ca tep innak le mitkuh zong vui lo a hau. Bawipa rian nan ṭuannak i manh lo ngai mu nan ṭuan man kha Bawipa nan pek ti ko hna lai ti. Mah pum pawcawmnak lawng ah i manh zungzal ṭuan zungzal biakinn te thla kan cam lai ti zong manh lo. Cu kha cun mizaw an um i Bawipa bia in thazaang kan pek lai ti zong manh lo. Cu ka cun a thlarau a der ko i khamh zong a co men lo ti hngalh ko zong i i manh lo. Bawipa rian nan ṭuannak deuh khan i manh lo um lo ti cu nanmah rian nan ṭuannak khan i manh lo um lo ti lo. Bible kan kal ning te kha a kal ning te kan zoh zungzal a hau. Cucaah cun a zumh lei lawng si lo. Bawipa ca rian thiahmi vialte zumtu piangthar vialte kan dihlak te he temhtuarnak tangah a kal chih ding kan si. Temhtuarnak pakhat hmanh tel lo i zaanghlang tuk i Khrihfa pa rianṭuan, nu upa rianṭuan, hruaitu rianṭuan hi zeihmanh vawlei zongah kan si lai lo i vancung zeihmanh kan si. Temhtuar a hau. Inn a hau, mitku zong vui lo a hau. Hawi nih a caan ah nazi paruk an nih cun kan nih upa cu nai pali zong kan ih hau ko, panga zong kan ih hau ko. Zei ruangah temhtuarnak tangah ummi kan si, rian thiah kan si, Khrih ca rianṭuan thiah nan si ti kan ti dawk si cu. Cu thiahmi vialte minung nih cun zeicahdah hawi bantukin kan um sawh lai. Bawipa rian kan kal tikah kan nih khamh ai fiang cangmi hna, Pathian dawtnak thei hna, kawh-auhnak tling te a zum cangmi hna nih cun vawlei hin kan timhtuah zong a phu ko. Paul nih fiang te a hmuhmi cu vawlei hin tlik zuamnak Ka tha di umnak in ka tli i cang i ka tha di umnak tein ka tli cang i zumhnak kha a hram thawk in a dongh tiang ka tlaih zungzal e ti. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. A tha di umnak dawh ko Pathian rian he a rak ṭuan cu. Ṭuan tlak cu cu teinak sui luchin nih khan a ka hngah cang e ti. Keimah lawng cu a ka hngahmi ka si lai lo e. Amah kha dawtnak in a hngaktu vialte hna zong kha cucu a pek hna lai ti. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cucaah vawlei i rian kan ṭuan tikah ti kan thanuam ko seh. Thanuam ding si cu Khrihfa pa rian ṭuan te hna he nu bu pa rian ṭuan hna thanuam tuk ding si cu hruaitu rian ṭuan po thanuam ding si cu. Cu Pathian nih a fit tuk i Bawipa nai kan zaangfah hi rian te a kan ṭuanter tik i kai lawm tuk e ti cu. Bawipa zaangfahnak thawng ten dakaw Khrihfa pa rian te hna kan ṭuan khawh cu. Hruaitu rian te hna kan ṭuan khawh cu. Ni na mi piangthar na si nangmah thimmi si lo Bawipa nih an thim ruang a si. Cucaah cun kan nunnak dihlak in ti zumhnak kar hnihnak ah hin ti a ṭang ding kan si. A kal ding kan si. A pe ding kan si. A nung ding kan si. Midang nunnak ah nunnak cheu ding kan si. Jesuh nih a kan fialmi a ngan bik cem te cu ka pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kan thlah ve hna. Vawlei ah hin a pa nih a thlahmi cu a thawngṭha chim a si. Jesuh cu khamhtu le Bawipa a si. Jesuh nih na sualnak vialte an ngaihthiam. Jesuh nih an dawt. Jesuh nih an tlanh cang. Amah thawngin nang cu vancung member na si cang. Lam a si, biatak a si, nunnak a si. Chim ding kha kan dihlak te rian a si. A dot hnihnak kan rian cu chim i kal kha kan rian cio a si. Kan si khawh tawk tein ti a dot hnihnak hi kan ṭuan zungzal kha a hau i kan i zong ah kan ruah hau. Kan kal zong kan ruah hau. Kan nunnak zong ah hin ti a dihlak tein Bawipa rian hi ṭuan tlak a si ko. Cu pakhatnak i ka chimmi cu a vel thawng tein a vel thawng tein Jesuh Khrist thisen thawng tein khamhnak kan hmu. A pahnihnak cu khamhnak a hmu cangmi paohpaoh cu vancung inn kan ngei i cu van inn a kalmi vialte nih lunglawm tein kal i vawlei ah tuah herhmi paohpaoh vawlei ah ṭuan herhmi paoh kan ṭuan ve awk si ko. Cucaah cun vawlei ah kan nih inn kan ngei lo vancung inn kan ngei tikah cu kan vancung inn cu kan ruah tikah Malaysia thi kan i set hnu ah kalnak in kan sit lai bantuk le an kan auh lai bantuk te khan kan nih zong nikhat khat ah a kan auh te ko lai. Cu a kan auh hlan chung vialte cu rian ṭuan pah bu tein hngak ko hna sih. A caan ah cun kanmah pumpu-cawmnak ca rian kan ṭuan ko lai. A caan ah cun Khrihfabu ca rian kan ṭuan ko lai. A caan cun pawngkam ca zong rian kan ṭuan ve ko lai. Thawngṭha rian cu pakhatnak kan chim si ko. BBC nih kan i hmuitinhnak a ngan bikmi cu mission rian i thawngṭha chim bak a si ko. Mah fellowship lua lai kal ding kha kan si lo. Cacun ka dawtmi ka rami vialte si hna seh, lamhlat ummi member vialte si seh, kan nunnak dihlak in Bawipa kan zumh tikah kan nih vancung inn kan ngei. Cu van inn cu kan phak hlan lo kan nih vawlei ah lunglawm thanuam taktak in rian kan ṭuanmi paoh seh, Khrihfabu rian kan ṭuanmi lunglawm tein ṭuan ko hna seh. Thawhlawm pek har pe ko hna sih. Biakinn saknak ca a herh pe ko hna sih. Zeizong vialte kan tuah ṭuanmi vialte tu hi Pathian sunparnak ca si ko seh. Kan Pathian nih sunparnak vialte ca ko seh. Rami nan dihlak Bawipa cungah kai lawm i rami vialte Bawipa chunam pe ko hna seh.